Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama aku, Ayu Gana. Nah, di musim yang seperti ini, apalagi ada banyak berita tentang obat-obatan yang dilarang, ditarik sama BPOM karena bisa menyebabkan penyakit ginjal akut pada anak. Pada dasarnya, aku bukan orang yang gampang memberikan anak-anak itu obat gitu. Jadi, obat itu adalah jalan terakhir kalau memang tidak sembuh-sembuh gitu. Nah, sebelum itu aku lebih ke cara alami untuk pendekatannya. Selama penyakitnya itu hanya batuk, pilek, flu, kayak gitu. Nah, di video ini aku mau share cara pijat aku ke anak-anak. Ada beberapa bagian, titik-titik terapi, tapi juga aku pijat ke seluruh badan karena pijat itu kan termasuk refleksi ya. Bisa membuat anak menjadi relax. Jadi dengan dia relax, menaikkan kembali imunnya gitu. Dan aku pijatnya selalu menggunakan baluran minyak telon ataupun minyak pijat dibalurin ke seluruh badan gitu ya, supaya lebih enak mijetnya. Aku mijetnya itu pagi setelah mandi dan sebelum tidur. Nah, ini adalah rangkaian aku pijat ketika anak aku batuk, pilek, demam gitu. Juga bisa tidur dengan nyenyak gitu ya. Dan jangan lupa selain kita pijat, itu juga sambil lalu berdoa sama Allah disembuhkan segera karena kita. Ikutin terus ya. Balurkan dulu minyak telon di seluruh badan anak supaya lebih nyaman. Yang pertama kali aku pijat itu adalah di bagian sini, di tengkuk belakang ini kan ada tulang nih, tulang belakang. Nah, itu tinggal ditekan aja sambil digoyangin kayak dada. Nah, gini senyamannya. Nah, pijatan-pijatan ini berguna untuk menguraikan sumbatan-sumbatan di aliran-aliran darah supaya oksigen juga lancar, imun tubuh juga bisa jadi naik gitu. Nah, ini aku pijatnya sepanjang tulang belakang. Aku pijat sepanjang tulang belakang kayak gini. Jangan lupa selalu dibalurkan minyak telon supaya anak juga nyaman, kita juga mijitnya nyaman. Tekanannya disesuaikan saja senyaman mungkin. Jangan terlalu menekan, apalagi sampai membuat anak merintih gitu ya. Senyamannya saja. Nah, ini belikat. Belikat, ini belikat ya kan. Teman-teman bisa pegang, di sini ada tulang gitu kan ya, perbatasan tulang. Nah, di sini dipijat. Ditekan saja seperti ini, ditekan, pindah, ditekan, pindah, ditekan, pindah, tekan, pindah, begitu seterusnya. Yang sebelah kiri juga. Ini tidak dibatasi dengan waktu, senyamannya ayah bunda sekalian dalam memijetin. Terus kalau sudah ditekan-tekan seperti itu, bisa seperti ini juga bisa. Jangan lupa pada saat memijat anak, kuku harus dipotong ya, supaya tidak melukai anak atau menyakiti anak. Nah, jika sudah, dengan cara seperti ini, diputar saja. Dari atas sampai bawah. Dari atas sampai bawah, diputar-putar saja. Enak, Mas? Enak. Jadi nggak cuman titik-titik terapi yang bisa menguraikan sumbatan atau mengurangi batuk dan pilek saja, tetapi anak juga bisa relax gitu ya, tidur jadinya lebih enak ya kan. Dan juga jangan lupa di sebelah satunya, sebelah kanan gitu ya. Kalau misal kurang, dibalurin lagi. Enak, Mas? Iya. Enak dong. Diusap-usap. Diusap-usap.
Sebelah kanan dan sebelah kiri diputar-putar aja. Sebelah satunya juga. Di seperti ini. Selanjutnya ke tangan. Di tengah-tengah ibu jari sini. Nah, kita coba refleksikan. Pijat. Ditekan-tekan gini nggak apa-apa, bisa. Atau diputar-putar senyamannya aja bagaimana menekannya. Mau seperti ini boleh, mau seperti ini boleh. Ini juga ibu jari. Nah, dipijat terus senyamannya. Nah, lalu di tengah-tengah sini, di tengah-tengah jari telunjuk dan jari tengah, kita pijat di sini sekitar 1 cm. Kita coba tekan-tekan gini bisa, atau gini juga boleh. Kalau sudah, kita coba putar gini, sama, diputar-putar. Ini siku kan, kita dua jari seperti ini, baru dipijat. Nah, begitu juga tangan sebaliknya. Kemudian di kaki, kita pijat semuanya. Setelah itu, tarik ke atas. Sampai belakang kaki juga. Tarik ke atas. Kaki satunya.
Nah, itulah cara aku pijat anakku ketika batuk, pilek, ataupun demam gitu. Cara pijat ini mudah banget dipelajari di rumah. Pasti ayah bunda bisa. Dan paling baik memang dipijitin oleh orang tuanya sendiri supaya bondingnya dapet, supaya sentuhan-sentuhan kita jadi media supaya mereka sembuh dan kita sendiri langsung mendoakan ke anak kita. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga lekas sembuh.